go dek manurui dek ojak kawana dia tadi kana badan sansaro dek manurui ojak kawana dia oi tadi kana badan sansaro. Panjang jembatan ayah dia hanya manunggang kamu waro kete-kete lasasa abalaki dia saparo mua jadi jado kete-kete sasa abalaki dua saparo mua jadi jado. Halalampe awak di muaro nan pulang de paniari dak manurui kata orang tua kete-kete lada balaki dak manurui kata orang tua dia kete-kete lapi balaki. Umang jadwa dia to jadwa jale de hari lasanyo de aro de main TikTok mai satang au mua jadi jado de aro de main TikTok ama oi saparo mua jadi jado. Halalampe odi salido hokap pulang de paniari patanyo anak badaniyo mano ayah ma badan kami ola patanyo de bangkeiyo mano ayah ma badan kami. Mandela dia iaji hantar tang nona di simpang metro basasa mencari lagi pak oi basasa pulo jadi jado basasa mencari lagi basasa pulo jadi jado. Bana mobu yang eki nana babi nila di waro la buah kabab sana wakanan niga di dia jana cok la kawin bata buah wala bapa sana wakanan niga di dua jana cok la kawin bata buah.
Dua tolong kana lai duit kamati. Pasan kanan gadi-gadi, ode laki jana batang buaju, dan laki la batang buaju. Tolong ala kana la badan tanya ayo.